Merabalar, qıymetli dostlar! Can yürekten epiñizni selâmlayım. ATR telekanalınıñ efirde Yırla, sazım programması. Endi körgendirsiz, qıymetli dostlar, bugünki bizim studiyamız çeşit renklernen bezetilgen, ğayet dülber ve, demek, bizde bugün ayrı ve pek meraqlı musafirler olacaq. Ve keliñiz, şimdi sizlerni olarnen tanış eteyim. Bu Ukrainada halq, Ukrainada nam qazanğan ressam Mamut ağa Çurlu Ve halqımız arasında belli usta Enver ağa Seytumerov. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Büyükten-büyük teşekkürler kelgeniñiz içün. Ve qıymetli dostlar, endi adet boyunca yayınımıznıñ başında men bugünki qaramanlar aqqında böyle qısqa malümat bermege isteyim. Demek, Mamut ağa Çurlu 1946 senesi Ferğana şeerinde doğdı. Mektepni bitirgen soñ muzıka oquv yurtını bitirdi. Soñra Novosibirsk şeerindeki konservatoriyasına kire ve muzıka tarihı zenaatı boyunca mütehassıs ola. Muzıka oquv yurtunda oca olıp çalıştı ve 1980 senesi aynı o oquv yurtta sanaat bölügini de bitire. Ondan soñra sanaat fondunda gobelen ressamı olaraq çalıştı. 1988 senesi Sovet Birliginiñ Ressamlar Birliginiñ azası oldı. 1989 senesi Qırımğa avdet ola Mamut ağa ve Vatanda Mamut ağanıñ icadı yañı renklerni aldı. Ressam olaraq bir çoq sergiler numayış etildi. 1996 senesinden milliy kilimler, keramik ve nağış sanatımıznıñ tiklenüvinde faaliyet başladı. Şübesiz, halqımıznıñ eñ meşur ressamlarınıñ sırasına kire. Mına böyle birinci qaramanımız bugün bizde ve Enver ağa Seytumerov aqqında da qısqa malümat. Enver ağa 1963 senesi Andijan vilâyetinde dünyağa keldi. Mektepni bitirgen soñ muzıka oquv yurtuna kire ve onı muvafaqiyetnen bitire. 1974 senesi Enver ağa endi Vatanğa avdet oldı. 1988 senesinde Qırımda ilk teşkil etilgen Qara deñiz ansambliniñ teşkil etken insanlardan biri oldı. Ondan soñra aynı Enver ağanıñ iştiragi ile Qırım ansambli meydanğa ketirildi. O zaman olar Bursa şeerinde ötkerilgen halqara festivalde ekinci yerni elde ettiler. Al-azırda Aqmcit şeerinde yaşay, halqımıznıñ eñ namlı klarnet ustalarından biridir, bu da şübesiz. Mına böyle, men, işte, aytıp keçtim bu malümatlarnı ve şübesiz bu daa bir kere şunı tasdıqlay ki, bugün bizde öz saalarında eñ namlı insanlardan birileri toplandı. Kerçekten de, ve Cemil ağa daima biznen, daima olğanı kibi, ve Enver ağanen beraber Mercan çalğı taqımı bugün bizlernen. Men belesem, Cemil ağa tafsilâtlı sürette tanış eter bu çalğıcılarnen. Ebet, bugün biznen studiyamızda Mercan çalğı taqımı. Menim yanımda Ramiz arqadaşım bugün darede çalacaq. Sintezatorda Rezvan qardaşım ve akkordeonda Refat qardaşım. Olar Kezlevden keldiler. Kezlevden. İşte, sağ oluñız siz de kelgeniñiz içün ve qıymetli dostlar, eminim, bugün bizim studiyamızda böyle eñ samimiy müit olur ve bizler kerçekten de çoq şeyler azırladıq siz içün ve olarnıñ etrafında, men bellesem, yahşı subetler de olur. Demek, biz añaneviy endi bizim qaramanlarımıznen ana-babalar aqqında subetimizni başlaymız. Mına, Mamut ağa, Enver ağa, siziñ ana-babalarıñız nenen oğraşa ediler? Men aytayım. E, buyurıñ, Mamut ağa. Men, menim babam sürgünde, sürgünge önce Yaltada kinoteatr Spartak müdiri edi. Soñra sürgün soñ, sürgünden soñ da bir prostoy kinomehanik. Özbekistanda öyle vaziyette. Özbekistanda, e, köylerde bardı, bir velosipedke yüklep apparatların menim töpesinde qoyıp, köylerge bardıq, anda kino kösterdik adamlar. E, kerçekten de pek meraqlı zenaat, bizge yaqın zenaat eken. Ya anañız, Mamut ağa? Anam evde oturdı, biz üç bala oldıq, evde bizni baqtı. Anam Öyle bir zenaat. Enver ağa, ya siziñ ana-babalarıñız? Menim anam-babam, babam ağaç ustası edi. O çalıştı. Dülger edi. Çoq sene dülger, dülger ustası, belli usta edi. Brigadir de çalıştı. Anam o zaman tikiş maşnada, şveyniy nede, atelyede çalışa ediler. Ebet, işten ğayrı da evde de çalışa ediler, çünki dört ağa-qardaş kötermege ağır edi. Amma o ağır zamanğa baqmadan, ögüne bir bayramlarda, nelerde ep bir çalğınen keçe edi bizim sofralarımız işte. Onı körip işte balalıqtan aves oldı da muzıkağa. Berdiler maña bir çoqmar, sen de ur dediler. Avle kettim işte o hastalıq çalğısına. E, men, e, men seyircilerge aytmağa isteyim, belki bilmedirler, siz eki doğmuş ağa-qardaş olasız. Menim babam ve Enverniñ babam qardaşlar. Ağa-qardaş olalar. Ağa-qardaş. E, demek, siziñ babalarıñız, babalarıñızda endi işte o sanat, o muzıka yaşay edi. Em de, Mamut ağa, men kerçekten aytayım, men bilmey edim siz konservatoriyanı bitirgeniñizni. Men bile edim, işte, ayta ediler, Mamut ağa muzıkağa yaqın insan, lâkin konservatoriyanı bitirgeniñizni, işte, men mına bugün bildim ve bu kerçekten de, men bellesem, bu ciddiy bir iş, bu muzıka, demek, muzıkanıñ temelini bilesiz siz. Bilem, amma men muzıkant degilmen. Çalma mende öyle bir sposobnost. Muzıkanıñ tarihını ögrendiñiz. Tarihını ögrendim ve teoriya ögrendim muzıkanı. Soñ ögretmen, ocapçı, oca oldım muzıka bilim yurtu Ferganada. Enver ağa, mına Mamut ağa, ya balalıq deviriñizni alsaq, İşte, nasıl aytayım, aqılıñızda ne qaldı eñ büyük böyle bir hatıra olaraq? Siz balalıqtan çala ediñizmi ya da balalıqtan, bilmeyim, nasıl işlernen oğraşa ediñiz? Balalıqtan, mına, bizim anam, babam Dost edi ediler, Bahşış, İlyas Bahşış Ferganada yaşay edi. O, bu bizim muzıka mektep yanında, mına, qapınıñ qarşında edi, bir bir soqaqta. O anda müdiri edi, bu. Mına, yedi yaşında kelgende, qayda barmaq? Mına, tek bu mektep bar. Nu, öyle bir prostoy mektep de bar, bu da mektep. Ana bu balanı berdiler anda, bu mektepke. Mına anda mına başladım bir şeyler çalma, pianinoda. Çaldım, çaldım yedi yıl. Anam menden oturıp, o, o maña nasıl aytayım, anam oturıp bir saat alıp, Dedelerden qalan bir altın saat, elmaz içinde. Mına baqıp, bir saat men bir saat turam, oynayım, mecbur. Öyle bir olmadı yürekten muzıkağa. Amma oldı mına resam yapmaq. Men çoq sevdim bu resamlar yapma, boyalarnen yapma. Amma öyle mektep olmadı. Ferganada. Soñ mektep bitirgende muzıka bilim yurtuğa bardım. Anda da mına bu tarih bölügi bitirdim. Anda da çoq bir şeyler, süretler, gazetalar yaptım, süretler yaptım. Soñ nasıl yol anda? Muzıka bilim yurtu, daa yol konservatoriya. Anda bardım. Taşkentke bardım, anda baqam, Mına ekzamen önce episi ocalarnen öyle bir nasıl quçaqlap yüreler. Men añladım, bular kirecekler. Men kirmeycem. Men aldım Novosibirske bardım, anda kirdim. Anda kirdiñiz, anda oqudıñız. Anda kirdim, anda oqudım. Ana bir kulturnıy şeer, anda çoq ressamlarnı kördim, begendim. Anda da mına añladım, men isteyim ressam olmaq. Amma konservatoriya bitirmek kerek, anam, babam para bere, olarnıñ paranen bu almaq, diplom almaq kerek. Soñ, soñ kelgende Ferganağa qayttım, anda bilim yurtunda çalıştım, oca, ocalıq yaptım, soñ özüm yolum taptım. Anda soñ 30 yılında bu bilim yurtuğa qayttım, taleben oldım. Anda açıldı bir sanat. Bölügi. Anda dört yıl oqudım, soñ sanatçı oldım. Demek siz bu oquv yurtta em oca ediñiz, em de aynı o zaman talebe ediñiz, e? Yoq, yoq, anda öyle, men belledim, öyle olur, amma müdir, bizim anda bir müdiri, bir hatın, özbek, o razı olmadı, menden oca, ocalıqtan çıqardı. Ağır olsun. Amma men taptım yollar. Qoranta oldı, bala edi, mende oğlum oldı o zamanda. Amma taptım, bitirdim. Eh, qırımtatarlar er zaman bir çare tapar. Enver ağa, siz ayttıñız, ana babañız işte balalıqtan endi çoqmar berip, siz çala ediñiz. Ağalarım kösterdiler, çala. Eñ yarıq vaqıtlarım aqılımda qalğan, Anda bizim soqağımızda balalar işte çıqıp oynay edik biz bir-birimiznen, çeşit türlü millet. Ondan soñ bir qartbabamız bar edi, Bekir aqay, usta. O, eskiden Zuyada küreşçi edi, belli namlı adam edi. Em çoban, ne, haval da çala edi. Yaptı, bir truba taptı parçası, teşti av teşiklerini, başladı av trubanı çalmağa. Öyle bir aves keldi, bütün balalar toplaştı onıñ yanına. O, çeşit türlü Qırım, Qırım ne körgenimiz yoq, amma o terciman ete edi. Qırım bölen dülber yer, bölen anda toylar keçe, zurnalar, davullar, küreşler. O vaqıtta bizni bek aves etti Qırım ne olğanını. Qırımğa barıp kele edik, ketire edi yer parçası, bu köyniñ yeri dep. Soñ bizge çeşit türlü aletler yapa edi. Havalçıqlar. Biz sızğırıp-sızğırıp işte oynay edik. O vaqıtta çoban avası çala edi. Qoylar baqqanda, o qalpağınen er vaqıt. Bağçağa barıp qoylarnı baqqanda, o havalnı da çala edi. Öyle bir meraqlı zevqımızğa ketti. Ana soñ o vaqıtta aqlımda qaldı. Köyümizde toy eşittim. Nu, truba, davul çalğanda, bütün köyde eşitile de o. O vaqıt apparatura yoq edi. Canlı çala ediler, açıq çala edi sesi. A o tatar muzıkasını işitkende aman çapıp bara edik o toyun azbarına diñlemege muzıkanı. A o davul yanına barğanda, davul urğanda, a o yer qaltıray edi. Kiçkene bala olğanda o avlen yüregiñe duk-duk. A o vaqıtta yüregimizge, nu, aves oldı. Ondan soñ ağam ketirdi bir dane bir davulçıq işte. Polen dedi, udarnik. Soñ başladıq udarnik çalmağa. Olar tansağa bardı, ansambl Bitls deydi, bir şey. Oturttılar meni udarnikke. A udarnikte kiçkene ayaqlarım pedalğa yetişmedi. Polen kösterir, öyle kesip. E, başladı halq tansağa barma, a oğlannı baqmağa. Patır-putur, putur işte, nu, avlen kitti. Nu, sağ olsun işte, avlen şeñ, şeñ edi, şeñlik vaqıt. İşte ana o Bekir Qarbaba, e? Bekir Qarbaba bizge çoq tesir etti. Ana babam da qırımçın ayta ediler. No, o qarbabanıñ çoqça vaqtı bar edi, biznen laf etmege. Azbarda, soqaqlarda oynap yürgende, işte öyle qaldı aqılımda. Ve bizde bugün işte men qayd etmege isteyim, Enver ağa bugün musafir olaraq biz üfürülgen aletler aqqında söz yürsetecemiz. Olarnıñ çoqusı endi unutıla, e, yavaş-yavaş. Bugünki künde, işte, tek maqam ansambli çalına ve mına Enver ağa sağ olsun, o da öz areketinen menimsemege başladı olarnı. Ve böyle, Cemil ağa, umumen alğanda, işte, halqımızda bu üfürülgen aletlerniñ tarihı nasıl? Olar çoqmı, azmı ve şimdiki vaziyet? Elbette, evelden ezelden bar edi bu çalğı aletler, çünki onı kitaplar açıqlay bizge. Aqiqaten de bar edi çalğı aletler. Ebet, şimdi esas maqsadımız bu çalğı aletlerge yañı bir hayat vermege ve sağ olsun Enver usta tırışa, bir qaç tane çalğı aletke çala. Misal içün, bugün kösterecemiz, dilsiz qavalda çalacaq, zurnada çalacaq ve daa bir farqlı bir çalğı alet bar. İşte, azerbaycanslar aytalar bu çalğı aletke balaban, ermeniler duduk aytalar ve Türkiyede mey aytalar. Bu da pek meraqlı bir çalğı alet. Ve Qısmet olsa diñleycemiz bu çalğı aletlerini. E, ve keliñiz şimdi mına birinci nağme bizde Kel zügürtlük. E? Zugurtlu ve Enver usta qaval, dilsiz qavalda çalacaq. Aslında, qavallar bir çeşit-çeşit soyları bar. Misal içün, bugünki qaval, o dilsiz qaval. Tilsiz, çünki til iştirak etmey, e, onıñ çalğanında? Yoq. Muştuq deyler, şimdi muştuğı yoq. Tilsiz demek. Evet. Pek meraqlı. İşte, keliñiz, diñleyik Kel, zugurtlük nağmesi. Çoq sağ oluñız, Enver ağa, büyükten-büyük teşekkürler ve kerçekten de teniñ titremege başlay ve közüñ ögüñe bu Qırım manzaraları kele. İşte mına o Bekir Qarbaba kibi o zaman yürgen qoylar sürüleri, e, pek meraqlı. Sağ oluñız, Enver ağa, büyükten-büyük teşekkürler. Ve mına kene de bu mevzuğa keçken, keçeyik, mına, işte balalıq, yaşlıq devri. Oquv yurtlarında, siz çeşit oquv yurtlarında oqudıñız. Mamut ağa, mına soñra siz oca oldıñız, doğrumı, oquv yurtunda? Bizim şimdiki, bilmeyim, bizim sanatımızda oğraşqan insanlardan birisi siziñ talebeleriñiz oldılarmı? Evet, oldı. Mına, Enver İzmaylov öyle bir belli çalğıcı. O, Ferganada yaşadı. Soñ oña da bir diplom kerek oldı. O, bilim yurtuğa keldi. Fagot öyle bir oqudı, diplom almaq. Mende de mına tarih ve teoriya muzıki keldi. Öyle bir adam, belli adam Leonid Atabekov edi. O, birinci disk efsane, birinci cazovıy obrabotki qırımtatar halq muzıkası yaptı. O da yurtuğa keldi, diplom almaq kerek. O, fleytada çaldı. Onda da men bir şey oña ögretmedim. Men beş qoya edim. Bar. Ana, öyle oqudılar. O, ne, o, o belli çalğıcı edi, belli muzıkant edi. Oña tek diplom kerek edi. İşte, insannıñ yüreginde muzıka yaşay, lâkin böyle bir resmiy olaraq. O zamanda diplom kerek edi. Şimdiki diplom kerekmey. Şimdi bilesiñ, çalasıñ. O zamanda köster diplom, kâtçik köster, sen çalğıcı. Şimdiki kâğıt kerekmey. Onda mümkün aytma, Elvan bey, pek çoq Qırım çalğıcılar, ebet, diplomsız çala ediler. Nasıl çala ediler? Pek güzel. Yüksek derecede çala ediler. Yüksek seviyede çala ediler. Misal içün, biz añdıq bir qaç kün evel Enver ağan, rametli Enver ağan kemancı nasıl çala edi? Adam diplom işte yoq edi, lâkin. Yoq, göñülde muzıka yaşasa, men bellesem, diplomnıñ iç bir tesiri yoq. Ve millionlarnen diplomnen olğan insanlar, eminim ki, olar Belki de u derecede, u derecege bir vaqıt köterilmez. Praktika onı köstere. Qaç adamlarnı bilemiz, eki diplom bile adamda bar, lâkin çoq yazıq ki, çalğıcı olmadı. Demek, başqa yerde bir iş. E, yoq, şübesiz, bu aqta asılında söz yürsetmek de kerekmey. Ya, Enver ağa, ya siz oqudıñız ve kimlernen beraber qısmet oldı oqumağa? Men oqumağa kirgende biz erte köçtik Qırımğa, 74 senesinde köçtik. Evet, anda vaqıt işke de almay ediler, oquğa da, oquğa da. Maña ayttılar, işte, kelişmeysiñ, bar başqa yerge. Ondan soñ kettim Krasnodarğa, kirdim oqumağa. Kene mektep, Krasnodarskiy uçilişede, endi Öksekodan da güzel mektep, çastıma, işte, Oquşnı bitirgen soñ kene qayttım Qırımğa. Qırımğa qaytqan soñ Kakuranen tanıştım, Alim Osmanov, beraber cıştıq bir ansambl Qara deñiz. Qara deñiz birinciden bizni yazdılar televideniyağa, Hanskiy dvoretste, Han sarayında klip çıqtı. Bu Qırımda birinci ilk sefer, çıqarılğan, birinci, birinci, evet, televizde çıqqanda qırımtatarlarnıñ, işte, o künleri o pek aqlıma qaldı. Ondan soñ doqsan seneleri ansambl Qırımda, ansambl Qırım. O ansamblde işte çoq şey ögrendik, artistlerni kördim, tanış oldım professionalnen. Gastrolge bardıq, çeşit memleketni kördik, bek quvandım. Çünki o maña kerek edi baqmağa, nasıl bu eski unutılğan aletlerni bizde çala ediler. Anda kördim, nasıl çubuqlı davullar çalalar, zurnalar. Er toylarda olarnsız toy keçmey. Çünki bu davulnıñ sesi insanlarnıñ ruhun kötere. Bütün şeñli, şeñli yerler, bayramlarda zurna, o bizde aletler bar edi, amma qısmet olsa, olarnı da kerek, nasıl aytayım, canlandırmağa. El canlandırmağa kerek. Daje mümkün populâr estradna muzıkağa da mümkün olarnı qoşmağa, qarıştırmağa. Gençlerimiz begensin. Onıñ içün biz olarnıñ o aletlerini dülber köstermek kerekmiz. Vaqtına, yerine. Kelin, kiyev toylarda çıqarğanda, ozğarğanda zurnalar, davullar çalışı, o em köyde, em bütün cemaatnıñ ruhun kötere. Elbette, ya Enver ağa, mına şimdi siz toylarda çalasız zurna ya da. Bazı vaqıt ola, ola, amma siyik, sıq onı çalmağa. İnsanlar nasıl qabul ete bunı? Bek, bek büyük avesnen, avesnen. Körüne, közlerinden yana, oyunları başqa türlü çıqa. Yavaş, yavaş, qısmet olsa, onı canlandırmaq kerek. Mamut ağa, siz ayttıñız, qarşımızda oquv yurtu bar edi, oquv mektebi, e, muzıka oquv. Ve İlyas ağa Bahşış anda çalışa edi. Mına, İlyas ağa Bahşış hatırıñızda, siz ebet sıq-sıq köre ediñiz onı, e, balalıqta? Yoq, o, balalıqta men ufaq edim. Tek bir Ressam qaldı. Biz musafirlikke keldik olarğa. Olarda onıñ oğlu edi Eskender, sunnet yaptılar. Mına aqlımda Eskender yata, baba bankesinen onı siyip yardım ete. Mına, mına, mına o qaldı aqlımda, başqa yoqtır. Bu da pek, bir şey yoqtır. E, bu da pek meraqlı. Belki. Mamut ağa, işte siz o bitirdiñiz oquv yurtunı, bu ressam endi bölügini, göbelen ressamcılıqnen beraber ve Qırımğa qaytqan soñ, biz bilemiz, siziñ icadıñız yañı-yañı renklerni aldı, doğrumı? Siz, nasıl aytayım, siziñ icadıñız çeşit türlü saalarda başladı inkişaf etmeye. Siz özüñiz tüşündiñiz aslında, ne içün böyle oldı? Bu sizde yaşay edimi ya da bu. Anda, anda başqa, tarih başqa. Men Qırımğa qayttım 89-ncı yılda. 87-nci yılda birinci kere Qırımğa keldim. Bir tvorçeskaya gruppa, bir ressamların evi bar anda Gurzufta. Anda keldim, eki ay anda yaşadım. Mına Qırım kördim, soñ Han Saray kördim, bizim medeniyetim tanış oldım. Anda Özbekistanda ne yerde tanış olacaqsıñ? Mında tanış oldım. Soñ o nasıl aytayım, men ne aytayım, men başqa yol. Anam, babam evde rus tilinde qonuşa ediler. Men de mına Qırımda, Qırımğa keldim, tatar tilinde qonuşmam, qonuşmadım. Men tek Qırımda özüm azçıq ögrendim. Amma maña ağır qırımtatar tilinde ağır öyle bir slojnıy şeyler aytma. Bağışlañız, siz bağışlañız, men rus tiline çevirecem şimdilik. E, e, buyurın. В восемьдесят седьмом году я познакомился с Крымом и с культурой крымско-татарской. И это произвело вот очень большой переворот в моей душе. Я начал живописью заниматься тогда. Вот я приехал в Среднюю Азию, только живопись. Я все отставил гобелен, все, пошла у меня живопись только. И сразу она, ну, я только для себя это все делал, а оно оказалось, что оно нужно другим. Первая же выставка в Ташкенте была у меня, ее всю раскупили, всем это... У меня стиль такой появился, который ни у кого не было. Это связано было с тем, что я занимался прикладным искусством, гобеленом, и с тем, что я и музыкой занимался, потому что она, музыка очень близкая вот к при, прикладному искусству, к орнаменту очень близко. Это природа одна и та же, музыка, поэзия и вот орнаментальное искусство. Вот. И в Крым я приехал как живописец и занимался живописью. И только в 96 году вот проект был на, по возрождению ткачества килимов. Я принял участие в этом проекте, и оттуда началась вот моя работа в возрождении э, народного искусства, прикладного. Mm -hmm. Вот, потом уже э, к керамике я приложился, значит, к вышивке приложился, потому что я видел, что собственно, мои знания, умения э, такие, что их нет у других, и никто не сможет это сделать, кроме меня. И я потратил для этого очень много времени и сил. Çoq sağ oluñız, Mamut ağa. İşte, bu kerçekten de pek meraqlı. Siz Vatanğa kelgeniñiz, demek, sizge yañı yollar açtı. Evet. Öyle aytmaq mümkün, Evet, evet, yañı yollar. Mamut ağa, ya bu Taşkentte siz ayttıñız, episini işte insanlar raskupili dediñiz. Kim edi o? Qırımtatarlar aldılar? Siziñ ressamlarıñız da Qırım edimi? Yoq, Özbekistan edi. Men Qırım o zamanda tek bir, eki ay oldım, anda bir şey, nu, bir, eki peyzaj, manzara yaptım Gurzufta. Mına, a Özbekistan manzaralar, olar Ministerstvo kulturı aldı çoq, çoqsa, müzeyler aldı çoqsa, i daa bir o zamanda modnıy, eto, malıy predpriyatiye ili çastnıy bir galereya, olar aldılar, Frantsiyağa kettiler, anda sattılar, Moskvada sattılar. E, pek meraqlı, kerçekten de. Ener ağa, siz ayttıñız, 74 senesi siz Qırımğa qayttıñız ve biz bilemiz, o zaman pek qıyın edi Qırımğa qaytmaq ve ve mında yerleşmek. Ebet, çoq, çoq sene işke almay ediler, işte, balalar da öse, endi babamız tüşüne, toylar yapacaq, yerleştirmek kerek. O da tez, Kerçekten bizim anam babamız episi milletniñ erte kittiler o sebepten. E, o insanlar qaramanlar edi men bellesem. Ana soñ mında o o vaqıt çalğıcılar da az edi, usta çalğıcılar. Avesiñ olsa tatar muzıkanı ögrenmeye, a ustalar yoq. Kimden baracañ, kimde ögreneceñ? Başlaydıq kaseta, plastinkalar diñlemeye. Ağam ketirdi bir plastinka. Begendim o klarnetistni. İ bütün aqlımda ömür i unutmacam o adamnı, Memet Abdullayev. Mana siziñ bütün peredaçañız er vaqıt çala o O mana maña yürekke tiye. O Memet ağam ögrengen soñ, ağam ayta, sen bilesiñ kim Qırımğa köçti? Kim desem, mana bu muzıkanı çalasıñ da, ögrenesiñ bu, a bu adam köçti. Aman maşinağa oturdıq, keldik onıñ evine. Onıñ oğlu da Necip Abdullayev yahşı akkordeon çala. O, ne qadar Memet Abdullayevqa barsañ evde, o, ev kulturnıy, intelligentnıy adam. Köyde yaşay ediler, o, mecbur galstuknen er vaqıt nesi, sofrada otura, divanda, inaq baqsañ, avlen, kulturnıy. İşte, mana bu balaçıq, ağam ayta, bir şey istey, ögren, bir eki avaçıq ögrendi. Diñleseñiz, Memet qababa, diñle. Qana, çıqar klarnetiñ. Çıqardım klarnetni. Qana, ne ögrendiñ? Mana bir ava eridile bitmez, aqız. Qana, çal bu eridile bitmezni. Oldım, doğru, başladım çalmağa. A, yahşı. Toqtat, toqtadı, çoq diñlemedi. Sen fikrine barasıñ, ne, ne çalğanıñ. Sen çalasıñ anda klassika, Weber, Meber, anda seni ögreteler. A sen bilesiñ ne çalğanıñ? Mana, ne eşittim, onı çaldım. İ başladı doğurtmağa. A o vaqıtta menim közüme uje resimler açıldı. Mana, bu yer, gırt, deñiz köstericesiñ. Bu yer dağlar. Em kerçekten onıñ çalğanı, klarnet, o degeni, o özü Bogatır köyünden. O dağlarnıñ, Bağçasaray, o Salaçıq çalğıcılarınıñ, bütün namlı çalğıcılarnıñ o ayta edi, olardan ögrene edi. O adamnıñ fenomenalnıy pamять i sluh absolütnıy. Bir kere işitkenden srazu Evel gırt nota yoq da, bilen, o da sluhnen ğaliba çala edi. Vot. Sen bilesiñ ne çalasıñ? Yoq, bilmeyim. Mana beri dağlarnı kösterecem, mana mında deñiz kösterecem. Aşıqma, a berden, a bilen, bilen, taraytıl, taraytıl, a bilen. Bu, bu adam bir yerde teoriya körmedi, ocalıq yapmadı, amma episini bile. Çünki, nu, balalıqtan sındı onı, onı pek aves bar edi. O da maña ayta edi, men balalıqtan, gırt, bizge keldiler çalğıcılar, öyle bir çalğı, gırt, çaldılar. Eski belli Şerif Sidamet bar edi, Özenbaşlı, o Yaltadan çalıp, toy çalğanda, soñ ayttılar maña o nesini, Yalta, ne çalğanda, begengen o klarnetin, çalğıcılar raatlanğan zaman, o aldı klarnetin, Alıp qaçtı. Qıdıralar, klarnet yoq. Soñ aqılına keldiler, a, o balaçıq bek maña közüme baqa edi, bek begendi, ğaliba o aldı. Soñ eki-üç künden soñ taptılar kim alğanını klarnetni. O bala, men ğart barıp dağlarğa çala edim, ğart qobalarğa. Soñ a o usta, Şerif Seydamet aka, bu klarnet saña bahşış menden, dedi. A ondan kitti o adam çalmağa. E, pek, pek meraqlı vaqialar. Enver ağa, siz ayttıñız, işte, mına, Memet oca sizge aytqanı kibi. Bir-eki dersler berdi maña. E, çalğanda bir. Sağ olsun. Köz ögüñe bir. Resim kele. Bu muzıka ve, işte, Mamut ağa, siziñ zenaatıñız, siz ayttıñız, olar bir. Ve olarnıñ arasın, olarnı birleştirmek mümkünmi? Aslında, bilesizmi, ne içün mümkün öyle yapma? Mına, misal içün, Enver ağa çala, aynı şu vaqıt siz bir resim yapasız. Ve olarnı soñ birleş, bilmeyim, belki öyle canlı sergi yapma. Er şey ola bile. Bir qaç kere oldı. Ya biz bir qaç sergilerde çaldıq maqam ansambli. Öyle praktika bar. Tek Qırımda degil, asıl dünyada bar öyle praktika. Yoq, dünyada bar. Sergiler endi azır. Soñ muzıka çal. Yoq, men başqa şey aytam. Misal içün, muzıka şimdi çalına ve ressam o muzıkağa köre bir resim, ya da aksine, başta resim, soñ muzıka. Eki adam kelişse. E, men bellesem, Enver ağa ve Mamut ağam pek kelişerler. Bir ressam ve bir çalğıcı, ebet. No, vot priezjali eti muzıkantı iz Kiyeva, tı pomniş, vot etot muzıkoved iz İrana, türkskogo proishojdeniya. Ebet, menim evimde misafir oldılar olar. Vot on ko mne priehal, kogda domoy. Ebet, Amin. Amin, da. Ne znayu, tebe rasskazıval on ili net. Значит, он взял мое исследование орнамента крымско-татарского, вот, где я разделил на мужской и женский орнаменты. Это как бы мое открытие было такое. Я понял смысл орнаментов. Сейчас вот мои ученики пользуются очень этим. И когда он э, прочитал, что мужские структуры это очень устойчивые, стабильные, а женские, наоборот, динамичные, все. Он говорит, ну, музыки то же самое. Вот они играли, э, значит, сегодня. Бас стоит, держится. Это, говорит, мужское начало, говорит, основа, опора. А сверху идет мелодия, это женская, говорит, вот это, вот это и есть у нас в орнаменте тоже. То есть параллели. Тут не, не есть вот точно, вот то, что в музыке, точно передать на картинке, но есть параллели. Каждое искусство, оно обладает своими э, как бы, ну, свойствами и приемами воздействия на человека. Но так как э, один и тот же объект, и психология одна и та же, вырабатываются параллельные какие-то значит, приемы. Но э, вот в отличие от музыки, вот э, тут интересный есть вопрос – судьба искусства. Ага. Вот э, мы сейчас слышали, Энвер говорит, вот он традицию из рук в руки перенимал от музыканта. И музыка у нас, как вид искусства, она сохранилась в депортации. Потому что это то, что человек привез с собой с головой. Ему нужен только инструмент, и он продолжает это делать. И музыка была востребована на свадьбах. То есть народ инвестировал в музыку. То есть он ее оплачивал, и она развивалась. И музыкант, талантливый музыкант, и даже не талантливый, он имел возможность этим жить. То есть оно продолжать его существование. Вот это и есть смысл инвестиций. А изобразительное искусство, оно полностью погибло. Тут же, как только вывезли, все. Оно прекратило свое существование. У нас единственный мастер, который традицию из рук в руки, это Айдер ağa Асанов, вот от родителей получил. И вот здесь, в Крыму, он сколько лет скитался, никому не нужен был. Он то мясником работал, он работал, кстати, и музыкантом работал на свадьбе. А вот свою профессию, искусство, вот ювелир, великолепный ювелир, мастер, он смог только после поддержки ТИКа финансовой, там и Фонд возрождения Крыма. Вот когда материальная база возникла, он стал сейчас известным. Он первый из художников получил звание заслуженного художника Украины. И, и он заслуживает этого действительно. ATR kanalı çağırdı Ayder ağanı, o musafir oldı Yoq, bizde bizim olğan teleyayında. Mamut ağa, ya mına ne içün siz ayttıñız, muzıka halq tarafından işte böyle investitsiyalarğa oğradı, ya ressamnen ne oldı? Ressamlıq, ressamlıqqa, ressamlıqqa kerek materialnıy baza. Mına Ayder ağa, vot, primer, o Qırımğa kelgende materialnıy baza yoq, ev yoq, köyde yaşay, bir ustahane yoq. Mına, sağ olsunlar, TİKA, Fond vozrojdeniya Krıma, Lütfi Osmanov Bağçasarayda yer bar, o başladı yapma, adam baqalar, mına bu proizvedeniye nasıl tatarca aytayım, eserler, eserler baqa, o çoq meraqlı, çoq, şınçıq anda sıralar turalar, anda sımarış yapma. Amma materialnıy baza olmasa, yoqtır. Ismarışlar da olmaz edi. Muzıkant, materialnıy baza nasıl? Mına, materialnıy baza. Nerde olsa, o ala, çala. Qolayca. Qolayca. Amma muzıkada şınçık öyle bir opasnıy şeyler bar. Anda da bir opasnıy şeyler nasıl oldı? Mına, evelden adam Neçün yapa bu şeyler? Bu tek sanat degil, bir şey bar, bu kilim. Kerek edi yaşayışta. Kerek şeyler, mına bu Quran-hap, bu evciyar, o kerek şeyler. O kerek şeyler yapalar da, onıñ üstünde örnekler qoyalar. O insanlar onı sanat dep yapmay ediler, e? Da, sanat yapmay ediler. Soñ, şınçıq O şeylerni promışlennost yapa. O tez, ucuz. Elbet, em keyfiyeti bar. Birinci, birinci körgende da yahşı. Episi keçirdiler, amma sürgünde de episi fuqare. Şinçik, şinçik muzıkada baqıñız, million adam çala, zapis bar, yavaş-yavaş bizim de adamlar, bizim halq da keçire. Men bir toyda oldım, men açılışqa yetmedim, bir qar, buz oldı, biz keldik bu toyğa, soñ bu toydan bitmegence kettik. Yarım saat oldım, yarım saatta bir tatar melodiyası işitmedim. Öyle de şimdicik vaqıt keldi. E, biz böyle meselege Bir oşağan, bir oşağan vaqıt keldi muzıkağa da. İ bizge şimdicik mına bu professionallarğa saqlamaq kerek bizim medeniyetimiz. Mına biz yapamız, mına talant yaşlar yapalar, mına Evciyalı yapalar, Maramalar yapalar, mına Quranhap yapalar, yahşı. Bir añlağan adam onı da investitsiya yapa, ala. O, birinci körgende o bek palı, amma fikirgende bek ucuz. Bu 400 kumuş para, anda bir ay iş. Maña bir adam kele, qurma, o ayta, bir künde 200 sum, 200 kumuş alacam. İşlemeycem 200 kumuş bermese. A bu bir ayda iş, bir 400 kumuş, bu bedava şey. Amma adamlar añlamaylar bu şeylerni. E, işte biz pek meraqlı mevzuğa toqundıq ve keliñiz, bugünki yayınımıznıñ mevzusı daa bir çalğı aletlerinen bağlı ve nevbetteki nağme bizde olacaq Menni ğamdan azat eyle dudukta çalacaq, e, Enver ağa? Bu, bu muzıka aletiniñ tarihı nasıl, Cemil ağa? Duduk bar edimi bizde evelden, e? Bizde atalar sözü bar, Para bergen dudugın çala. O sebepten men bilesem bar. Lâkin onı da aytmaq ister edim, Türkiyede bu çalğı aletli aletke aytalar mey ve Azerbaycanda balaban. Aynı, biraz özellikler bar o çalğı aletniñ. Misal içün delikler, teşikler sekiz dane, misal içün. Meyde yedi dane, misal içün. Ve pek populâr çalğı alet dünyada oldı, aslında. Biz pek çoq bediy filmlerni baqamız. Bu bediy filmlerde seslendirile tamam bu çalğı alet. Bu çalğı aletniñ davuşı ses kele. Şimdi. Men belesem, belesem bu alet bar edi bizim halqta. Çünki mana şimdi sintezator er milletlerde, er yerde bar. O, bu da işte o alet, duduk dediler bizde. Bunıñ yaşı bir buçuq biñ yıl. O eskiden taptılar bütün dünya neler. Tarihçiler. E, tarihçiler. Eski instrument. İşte qana diñleyik bir buçuq biñ yıl evelki seslerini, pek meraqlı. Buyurıñız. Büyükten-büyük teşekkürler. Cemil ağa, bu da duduk sizde. O işte men ayttım da, bu duduk degil, bu mey. Bu Türkiyeden mahsus aldım bu çalğı alet. Biraz farqlılığı bar. Ayttım işte, delikler mında üst tarafında yedi delik. Misal içün, balabanda, bu azerilerin çalğı aleti, ve dudukta sekiz tane üstte ve bir tane. İşte olar ağa-qardaş, e? Ebet, Pek yaqın çalğı aletleri bir-birine. Ve işte, Mamut ağa, mına biz çoq aytıp keçtik, işte, bu sanatımıznıñ tiklenüvi aqqında, ğayıp olunuvı aqqında. Ve siz ayttıñız, muzıka da şimdi havflı bir vaziyette. Bu vaziyetten nasıl çıqmaq, siz tüşündiñizmi? Ne yapmaq kerek bizge, halqa, milletke ya da ayrı bir er bir insanğa bunı saqlap qalmaq içün? Bar sizsiz bugün, bar Enver ağa, yarın kim olacaq, kim qalacaq? Yoq, iş kete, doğru yolundan kete. Mına Enver bu yahşı bir, kak, primer, rusça ayta, nümüneye, ne yapmaq kerek. Mına baştan bizim temeli, bizim halq sanat, örnekler, melodiya, nasıl aytayım? Nağmeler. Nağmeler. Bu baba-dedeler yapqan şeyleri biz ögrenmek kerek, bilmek kerek. Enver onı biñlernen bile, çalma da bile. O bizim temel, osnova, da, fundament. Nasıl aytayım? Soñ, bugünki yaşayış da bar. Bugünki yaşayış bek büyük konkurentsiya. Er dünyada ne bar şinçik biz bilemiz. Ne bir yañılıq çıqqanda yarın episi bileler. Episi diñleyler, yaşlar da diñleyler. Bu konkurentsiyada kerek olmaq konkurentosposobnıy. Nasıl olmaq? Mına bir yol, eto, bu, mına, Enver İzmailov, caz, folklor birleşmek, usta olmaq, bir er dünya o adamnı bile. Bu birinci yol. Soñ ekinci yol, mına, Enver de o yolnan yüre, o öyle bir sovremennıy obrabotka, nasıl tatarca aytayım, yapa. O, mına, Kiyevde festival oldı. Şınçık, ukrain-tatar festival, kazatskiy. Keldiler balalar anda, çaldılar. Eki kün. Bir kün çaldılar, eki künde maña aytalar, adamlar keleler, soylarını ketireler, tanışlarını keleler, olarnı işitmege. Bu yol bizim sanat öyle bir sovremennıy yapmaq, meraqlı yapmaq episi milletlerge. Tek bizim adamlarğa degil, episi milletler. Olar işiteler anda, oynaylar. Öyle, öyle bile oynama, anda öyle bir ravnoduşnıy yoq adam. Episi insanlarnı celp ete. E, biz, biz öyle de yoldan baramız. Mına, bu eski örnek, mına bu eski örnek, bu kopiya. Bu doğrusından yapılğan. Bu Quran qablar, bu, mına bu kopiya. Doğrusı kopiya. Mına bu yañı sanat. Bu evelden tatarlar küçük evçiklerde yaşay ediler. Mına bu evciyarlar asıp, o yete edi. Anda bir galereya edi. Anda bir er türlü, çoq türlü bir izobrajeniye ola edi. Kalligrafiya, hattatlıq, soñ manzara, soñ meyvalar. Başqa şeyler, yazışlar, çoq şeyler oldı. Natürmort, nasıl aytayım. Vot. Men olar baqıp, onda bir dili bar. Er çiçekçik bu arif. Bu ariflerni oquma mümkün. Neçün mına bu farqı muzıkanan? Muzıka o emotsional bek, o adam işte doğrusından canığa kele. O adam bilmey, nasıl o canğa kele, amma o kele doğrusından yoluna. Amma bu sanat, öyle sanat da kerek bir, bu arifler ögrenmek kerek. O adam nasıl oquy? O mektepke bara, arifler, soñ oqumaq ögrene, soñ bir şeyler añlay. Mında da öyle kerek. Mında da bir şeyler bar. O da canğa kele, bir tüsler, bir formalar, o kele canğa. Amma tek dülberlik yetmey, onı añlamaq da kerek. Mına bu şeylerni biz coydıq. Şimdiki yavaş-yavaş biz olarnı canlanamız. E, Mamut ağa, siz pek ince şeyler aytasız ve kerçekten de Ya, Allağa şükür, tatar tili yete maña şimdiki. E, sağ oluñız ve men bellesem, bu yayınımızdan soñ, e, bu yayınımızdan soñ bir çoq insanlar yañıca baqarlar bu ressam sanatına, men eminim bunda. Bizde kiçkene teneffüs olacaq şimdi, qıymetli dostlar. Teneffüsten soñra ise biz yayınımıznı devam etecekmiz. ATR telekanalında qalıñız. Qıymetli dostlar, devam etemiz. ATR telekanalında Yırla sazım programması ve men hatırlatmaq ister edim ki, bugün bizim musafirlerimiz Ukrainada nam qazanğan ressam Mamut Çurlu ve halq ustası Enver Seytumerov. Qıymetli dostlar, işte biz bugün ressam aqqında em de üfürülgen milliy qırımtatar halq aletleri aqqında söz yürsetemiz. Ve biz bundan evel duduk ve qaval aqqında aytıp keçtik. Şimdi bizde Anam desem anam yoq degen nağme olacaq ve zurnada çalınacaq, e? Zurna, men bellesem, bu, böyle eñ milliy qırımtatar çalğı aletlerinden biridir. Men doğru tüşünem, Cemil ağa? Ebet, Ridvan, pek doğru ayttıñ. Ondan da ğayrı, evel-ezelden, ebet, ne bir toy, ne bir dügün zurnasız olmay edi. Zurna ve bu çalğı aletke eşlik yapa edi, çubuqlı davul. Cenkke de bara ediler. Cenkke de, o ayrı bir mevzu, ebet, mehter muzıkası, yani arbiy muzıkası bar edi qırımtatarlarda, ebet. Misal içün, 30-40 dane zurnazenler çala ediler ve bir qaç tane davul. Ve ondan da ğayrı, büyükten büyük davul bar, Türkiyede kes aytalar bu çalğı aletke, pek büyük balaban. Bu çalğı aletlerini atlarğa Yükley ediler. Yükley ediler ve çalına edi bu çalğı aletlerde. Evet, çoq duşmanlar atta sesini eşitip endi qaça ediler. Evet, o keskin davuş, davuşnen, evet. Strategiçeskiy. Kerçekten, o askerlerniñ de ruhun kötere ediler. Kete ediler, Vetan içün. Vetan içün, millet içün. Misal, misal içün bir qaç. Episi bağlı. Misal içün, bir qaç ay evel mahsus Türkiyeden keldi bir çalğı taqımı, mehter muzıkanı çaldılar. Yaltada ve Sevastopolde oldı kontsert ve pek ayrette qaldılar seyircilerni, pek yüksek derecede çaldılar. Aslında Türkiyede bu anane, ebet, üzülmedi, ale daa devam ete. Ve zurna sesiniñ er yerde eşitile Türkiyede, er çetlerde, er qasabalarda, işte, köylerde ve zurnasız bir dügün Türkiyede keçmey. Şimdi bizim yayınımızda da yañğıracaq zurna sesi. İşte, keliñiz, diñleyik, Anam desem anam yoq nağmeni. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız. E, nafile aytmağanlar, bir yırda, e, qaynana ve kelin aqqında zurna kibi sesi bar. Kerçekten de böyle ruh bere, e, e, mümkün cenkleşme, e, böyle. Aslında ne mümkün aytma, ebet, çeşit-çeşit zurnalar bar. Bizde, işte, üç türlü zurna bar. O, birinciden qaba zurna, hani, Büyük balaban zurna, orta zurna ve şimdi Enver ustamız çaldı, bu zurnanıñ adı cura. Eñ ufaq soyu bu cura, ebet. Kiçkene, amma sesi pek balaban. Stadionda mümkün çalmağa. Daa bir şey. Mikrofonsız aparat. Fırsattan faydalanıp, fırsattan faydalanıp, Redvan bey, ne aytmaq ister edim, çoq yahşı olurdı bizim Qırımda toylarda, misal içün, Mercan çalğı taqım endi azır. Zorda toylarda kelinni ve kiyevni qarşılama ve ZAGSta çalma pek yahşı, pek meraqlı olur edi tüşünem. Ve bu ananeni ebet yañıdan kerek başlama Qırımda. İşte, qıymetli dostlar, reklama bizde. İşte, isteseñiz, mına, Mercan taqımı, buyurıñız, zurna, davlı, dare, ne isteseñiz, o bar. Böyle kiçkene reklama, biz para almadıq, amma kene de onı yapamız. Çünki bu, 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 çünki bu kerçekten de kerek iş ve bu añaneni biz tiklemek kerekmiz. Tiklemek kerekmiz ve ümüt etemiz, öyle de olur. Mamut ağa, biz diñlegende, bundan evel siz maña ayttıñız, bu muzıka halqqa pek tesir ete, genetik seviyesinde. Bunı nasıl añlatma mümkün? Muzıka na genetическом urovne deystvuet. O, bizim muzıka, instrumental muzıka aytayım içün, bu instrumental muzıka eki komponent, eki osnovnoy, glavnoy komponent. Bu medlennıy, ağır ava da, i bıstrıy, tantsevalnıy, haytarma da, eki. Mına bu dva komponenta samıy glavnıye çertı, po-moyemu, natsionalnıye çertı. Vot pervıy komponent, eto, vot on rasskazıvaet tam peyzaj, daje muzıkant svoimi slovami, znaçit, starıy rasskazıvaet, eto oşüşçeniye svobodı. Vot každıy tatarin, on svobodnıy, on rabom nikogda ne byl, on svobodno dvijetsâ po svoey territoriyi, hoçetsa ostanovitsa, hoçet on dalşe poydet. Muzıka, peremennyy metr. Vot našu muzıku nikto igrat ne umeyet. Zdes peremennyy metr, eyo nado etot, eyo v ramki ne vlojiş, ona vot v eti evropeyskiye ramki rovno ona ne vkladyvaetsâ. Eto odna çast haraktera. Vot každogo tatarina vozmi, anda içinde bu şey bar. O svobodnyy, nasıl tatarca aytayım? Serbestlik. Serbestlik, serbestlik. Ne istesem, onı yapam. O, o yahşı tarafı da bar, yaramay tarafı da bar. A ekinci, bu energiya. Yaşayış energiya, nu, nastolko moşnaya, ona lüboye prepyatstviye smetayet vsö. Vot haytarma naçinay igrat, vsö. Eto takoy idet etot samıy ştorm, kotoryy vsö smetayet. Vot eta jiznennaya energiya v každom tatarine, on, on budet rabotat s utra do noçi, do pota litsa, on vıberetsâ, on sam vıberetsâ. Poetomu ya govoryu, ni odnogo tatarina ne videl, ştob prosil milostınю, da. U nas daje, ya govoryu, primer privожу, hudojnik, netu dvuh kistey, net nogi, on risuet, ponimayeş, a drugoy, u nego çut-çut netu, on idet uje sidit, prosit, ponimayeş. E, bu kerçekten de öyle ve belki onıñ içündir öyle de bizim halqımıznıñ ögünde bir manialar tursa, biz onı qaramaniy şekilde o, o manialardan keçemiz. Keçemiz, bütün qıyınlıqlarğa baqmadan öz niyetimizge irişemiz. Eñ problemalar soñra başlay. Ögümizde problema yoq. Soñ ne yapmaq kerek? Soñ mına bu yerde işte, men bellesem, Serbestlik bar, mümkün aytmağa, bu problemalar işte üstünden keçildi ve soñra şimdiki vaziyet, e, Qırımda, böyle umumen yaşayışnı alğanda, til, tilimizniñ vaziyeti pek ağır, biz aytamız, tilimizniñ yoq, tilimiz yoq ola, medeniyetimiz yoq ola. İşte, bunı, bu aqta siz tüşündiñiz, Mamut ağa? İşte, serbestlik doğru, serbestlik, men razım, men de öyle tüşünem, er bir qırımtatarı serbest. Em de bütün ögde turğan problemalarnı biz daima areket etemiz çezmege ve çezemiz. Ondan soñ, biz neticege irişken soñ, bizge ne yapmaq kerek? Bizge ne yetişmey? İlerimek, inkişaf etmek içün, ştobu prodoljit eto vse. Çoq, çoq añlamadım, amma. Mına til probleması. Til probleması, o, ögrenmek kerek, nasıl til probleması İzrailde yaptılar. İzrail dili, o, nasıl aytayım, mörtvıy yazık edi. O tilinde bir kimse iç, öyle zaman edi, iç bir adam laf etmedi. Olar nasıl, nasıl yaptılar? Olar yaptılar öyle bir osnova. Mına, Esası. nasıl aytayım, men Novosibirskte oquğanda bir Kitaydan bir adam edi, kompozitor, oqudı. O ayttı, maña, biz rus tilinde qonuşa edik. O ayttı, men 300 söz bilem rus tili, maña yeter. Men soñ, soñra Parijge baracam, anda oquma. Şimdiki Bağçasarayda tura. O, 300 söz yete adamğa qonuşma. Mına bizim alimler bu 300 söz, 400 söz, onı ayrılaştırmaq kerek. Bir programma yapmaq. Er qırımtatar adam bu 400 söz bilmek kerek. Osnova, mına skelet. Onı skelet olsa, anda et, et da olacaq yavaş-yavaş. Soñ İzrailde ne yaptılar? Bu oqucılar mekteplerde, olar er qorantalağa kelip ögrettiler ve ekzamen Tapşırdılar, e? Tapşırdılar, aldılar. Olar mektepte oquylar, olar tilini bileler. Amma bizde de öyle situatsiya. Bizde balalar çoq da bileler. Bizim, bizim pokoleniye, mına, anam, babam etmedi qonşulardı. Qonşu, tatar qonşuları olmadı. Maña bek ağır bir tatar tilini mektepte oqumadım. Öyle bir prostoy laf ev içinde mümkün laf etme. Amma mına televizion baqanda men bir 80% añlamayım. Gazeta açqanda men oquma, onı oqumaq kerek mektepte. Kene, kene Mamut ağa siz 300 söz biledirsiz. Bilmeyim, men saymadım, amma bilem, belkim bilem, belkim bilmeyim. Yoq, siz yahşı qonuşasız. Belkim bilem, belkim. Mına Qırımda, mına inanasıñ, mına bir on beş yıl evel başladım, ağır edi, bir tilin aylama bek ağır edi, amma mecbur yaptım oña. Yoq, maşallah. Mına Mamut ağa aytqan fikirine men de bir qoşulayım, bizim taraftan, muzıka taraftan. Mına muzıkalnıy şkola, pri muzıkalnıy şkole ili muzıkalnıy uçilişe otdel olsun narodnogo, krımsko-tatarskogo otdel narodnıh instrumentov, meselâ, olsun saz, olsun dare, zurnalar, gençlerimiz ögrensin. Şkola, mektep kerek. Biz aytamız, biz aytamız er vaqıt, unutıla, mana, bu yazıq olacaq, genç adamlarımız sumarlamay bizim avalarnı. Ne içün? Što yaşlar yoq, körmey, olar ögrenmek kerek. Meselâ, boy genç adam, yaş adam, meselâ, konservatoriya bitirse de, o çalamaz. Çünki onı yaşlıqtan ögretecesiñ, temelli bilecek, sınıracaq içine, çalacaq. Er yerde öyle mektepler bar, er devlette öyle, mında Qırımda yoqtır. Bu esasen böyle, nasıl aytayım, milliy bir problema, doğrumı? Bu insanlarnıñ isteginen bağlı olacaq. Ebet, ondan da ğayrı qırımtatar muzıkasınıñ incelikleri bar. Ruslar aytalar, tonkosti. Ebet, onı bilmek kerek. Soñ, nazariy taraftan, ebet, çoq yazıq ki, bizde ocalar yoq. Çünki o, ekseriyet alda bizim ocalarımız Avropa tarzında oqudılar ve eğitim aldılar. Men de, misal içün, Taşkentte oqudım, lâkin kene de Avropa muzıkanen oğraştım anda. Misal içün, klassik olsun, romantik muzıka olsun, impressionizm ve ilâhre. Ebet, ayrı bir biz er teleyayında onı aytamız ve Enver dostum sağ olsun, kene de köterdi bu meseleni. Ebet, çoqtan-çoq kerek edi milliy muzıka mektebini açmaq mında, Halq Qırımda. istese, aves etse, defterler de bar, şkola kitaplar da bar, o ne de başqa memleketlerden kelir. O kitaplar nasıl ögrenmek, anda episi yazılğan, episi oca bilecek, oqacaq. balaların oqutacaq. Yani metodlar bar, lâkin bu metodların qırımtatar muzıkamızğa çevirmek kerek. Añladım. Ebet. İşte Enver ağa aytqanı kibi, men añlağanıma köre, Enver ağa teklif ete, bir dane mektep degil de, şimdi faaliyet köstergen muzıka mektepler yanında böyle bölükler yapma, e? Bölükler. Belkim bir otdelno mektep, belkim da şimdi vaqıt, paraları O da yoq açmağa. E, öyle bir merkez de ola bile, elbet. Devletnen laf etmege öyle otdel olsun. Olsun, Misal balaban içün, ana-baba, bir dane oca olsa, kene bizge yengil. Misal içün, Mesele 30 ya da 20 ya da on beş ana-baba toplana, ayta, menim balam istey zurnada çalma. Ve arizalar yazsa, o, o rayonğa ya da, bilmeyim, qasaba. On dane, beş dane ögrenci olsa, oña bir dane oca taparlar. E. Meselâ. İşte bu, bu da bir yoldur. Yor, yol. Ridvan bey, men ne aytmaq istedim, şimdi baqıñ, misal içün, Enver dostumız şimdi çaldı. Bir kimse ögretmedi onı. Türkiyeden aldı, aldı bir çalğı alet, mında keldi, işte, ruslar nasıl aytalar, putем prоб i oşibok. İşte, sağ olsun, ögrendi. Lâkin bu çalğı aletlerge mahsus yazılğan kitaplar bar. Yani Türkiyede aytalar, metodlar. Yengilligi bar. Ebet, yengillikler. Bunı ögrengence maña qaç yıllar keçti. Ebet. E, kimse köstermey. Adam da yoq sorama. Ondan da ğayrı biz er teleyayın, teleyayında aytamız, er yerde aytamız, işte, çoq yazıq ki, toylarımız nege çevirildi şimdi? Yabancı türkülerni çalamız, yabancı ezgilerni çalamız anda. Bizler içün Türkiye, misal, baqıñ, nas diqqatnen olar baqalar kendi muzıkamız, muzıkamızğa, olar, kendi muzıkamızğa. Türkler, anda sanat muzıkası da bar, anda halq muzıkası da bar, mehter muzıkası bar, dinnen bağlı tasavvuf muzıkası bar ve ilâhre. Ya bizge kim tesir etme, ete şimdi aynı şeylerni Qırımda yapmağa? Türkiye devlet, 80 millionlıq. E, men onı añlayım, lâkin yaşayış kete, Ridvan bey. E. Biz Yaşayış özümiz kete. devlet. Ebet. E, biz de devlettir, ebet. Sen devlet, men devlet. Yapqan işleri olacaq. Biz yapqa, yapacamız olacaq, yapmacamız olmacaq. Vse. E, doğru, men razım. Ve keliñiz, devam eteyik bu muzıka aletleri mevzusını. Şimdi bizde Avcımısıñ, ey qız degen nağme olacaq ve Enver ağa klarnette çalacaq endi. Klarnet de çoqtan-çoq on doquzıncı asırdan soñ milliy çalğı aletlerge çevirildi ve nasıl ayttı Enver dostum, ebet, çoq meşur çalğıcılar bar edi qırımtatarlar içerisinde. İşte, şimdi Enver añdı bir qartnı, Bekir ağanı ve soñ Memet ağanı añdı. Ebet, Memet ağa ustalıqnen çala edi qırımtatar avalarını. Ebet. Klarnetke kelgende, men ayrıca qayd etmege isteyim, Enver ağa, men özüm de kördim, bir-eki kere toylarda klarnetni parça-parça etip, keseklerge bölip, halq arasında aytalar, Aşay ana o klarnetni, e, öyle, öyle aytalar. Halq istese, millet istese, işte, olar kötere. Olar olmasa, biz de yoqmız. E. Ebet. İşte, buyurıñız, Avcımısıñ, ey qız degen nağme. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Ve Mamut ağa, men bilem, mına siz mına bu mecmuanen keldiñiz ve al-azırda siz nenen oğraşasız? Men bilem, yañı, yañı bir. Yañı bir jurnal, Qırım bilgi içün jurnal, Poluostrov sokroviç. Olarnen beraber bir ekinci bir nomera yaptıq. Mına çiberek içün bir maqale yazdım. Daa başqa nomeralarda bizim ustalar olacaq, belkim bizim çalğıcılar da olacaq. Men isteyim bu qırımtatar teması anda olsun, bu jurnal içinde. Mamut ağa, ya böyle umumen alğanda, mına siz çoq memleketlerde oldıñız, çoq yerlerde, çoq böyle belli insanlarnen körüşesiz. Bizim halqımıznıñ medeniyetine, sanatına olsun, ya da bu ressam sanatına nasıl qıymet keseler? Bir meraq barmı böyle dünya boyunca alğanda? Dünyada şınçıq eki protsess bar. Bir globalizatsiya, episi Bir olalar, bir biorobotlar, biorobot muzıkası, biorobot sanat, mına bir taraftan bir quvet. Başqa taraftan ekinci quvet, çoq meraqlı milliy sanatlarğa. Mına festivalda Varşavada oldım, muzıka festival, anda da sergi yaptıq, nu, pek meraqlı, çoq meraqlı. Biz konservatoriyada oqudıq, İndiya, indiyskiy ragi. Bir adam oturdı, bir fleyta aldı, eki saat çaldı, biz öyle, başqa bir şey yoq, anda bir azçıq Zil tutmaq ya da bir şey. Dumbilek var da, vot, öyle bir melodiya yapa, oturasıñ, fantastika. Afrikan muzıka, amerikan muzıka, ne tarafta bar, rumın çingeneler muzıka, episi çoq meraqlı. Men anda da, anda da tüşüneyim, bizim muzıkada çoq zengin, bizim medeniyet bek zengin. Biz özümiz bilmeymiz. Biz altın tübünde yüremiz. O resurs çoq büyük, çoq balaban. Bizim, bizim muzıka medeniyet bek biñlerden melodiya bileler bizim çalğıcılar, biñlerden. Eski, tek eski binlerde. Qaç, qaç instrumentler, qaç bu tüsler, kraskalar, nasıl dülber, nasıl meraqlı ve dünya medeniyet adamlarğa bek meraqlı olacaq. Men bilem, men kak uveren. O da bizim, bizim sanat da bek, mına ressam sanat eski, o da bek zengin. O da biz meraqlı yapamız, men köremiz, adamlar, medeniyetli adamlar keleler, Moskvadan, başqa devletlerden, olar para bereler, olar paranen golosovat eteler, büyük paralar bereler. Amma bizge kerek özün halqın da medeniyetini kötermek yavaş-yavaş, o da bizim bir tsel bar. Tek başqa medeniyetlerge köstermek bizim medeniyet, bizim halq da kötermek medeniyetini. Mamut ağa, ya mına siziñ talebeleriñiz çoqmı ve yanıñızğa kelelermi böyle ögretiñiz bizni, biz de isteyik bu yönelişte çalışmağa dep yaşlar? Men bu işni mına beş yıl becerdim, mına bir proyekt Krımskiy stil, bir, eki, üç seminar Yaptım. Maña bir talant yaşlar keldiler. Olarnıñ bu sanat dilini ögrendim, nasıl yolnı kösterdim, bu eski sanatnen yañı sanat yapmaq, nasıl eski sanatnı saqlamaq. Mına yahşı bir dört-beş adam var, yahşı bir sanatçılar oldılar, ressamcılar oldılar, şunçıq olar yapalar, çalışalar, biz beraber büyük sergiler, bir 25 yıldan bir 20 sergi yaptıq, bir çoq şeerlerde, Ukrainada, Ukrainada dışta da yaptıq. Çoq yahşı, kak otzıvı, medentli adamlarnen bizni çağıralar mına, keçken yılda Odessa çağırdı, Kiyev çağırdı, bu yılda mına Harkov. Büyük müzeyler çağıralar, pek olar pek quvanalar biz yapqan işlerge. Çoq adam keleler. Mına bu, bu iş, bu bizim iş, propaganda. Bizim sanat, medeniyet. Ve olar özleri çalışıp, özleri investitsiya tapamız. Biz yarmarkalarğa baramız, mına bir Kiyevde yarmarkalar çoq, soñ Soroçinskaya bu yıl da bardıq, baqtıq, anda bir million adam kete, muzıka çoq, bizim muzıka olsa da yahşı. Şınçıq mına vot Kiyevde bir müzey, halq arhitektura müzeyi bar, Anda da soralar, muzıka olsa, qırımtatar muzıka olsa yahşı, qırımtatar yemekler olsa yahşı. Anda biñlerden adam keleler. Olar meraqlanalar. Biz çare olmay bizde öyle. Biz tek özleriniñ eserlerini baramız, bizden bizlerin bileler olar, keleler anda, satın alalar. Enver ağa, ya siziñ yanıñızğa kelelermi yaşlar ya da bilmeyim, böyle yaşlar, gençler ögrenmege isteyim dep? E, bar, yaş oğlançıqlar kele, muzıkalnıy şkolada oquğan soyları. Bilgen qadar ögretem, kösterem, tehnika, tam, başqa şişçikler. Amma o kene de az vaqıt. İşte siz aytqanıñız kibi, belki bu şimdi faaliyet köstergen mektepler yanında olur böyle bölükler, milliy muzıka aletler boyunca. Ve bizde daa bir nağme qaldı, Dervişler ve Özenbaş qaytarması. Enver ağa, siz özenbaşlısız aslında. E, menim anam, babam özenbaşlı. Şimdi adamlar çoq da, bir ad, episi bir ad. Nasıl, lağap işte, lağap qoydılar, çalğıcılar. Nasıl Enver? A, özenbaşlı Enver. Avlen kettim işte, özenbaş. Ondan soñ Siziñ peredaça yayıñızğa mana bu qaytarmanı yaqın künde yazdım. Qısmet olsa, mana birinci kere icra etecemiz siziñ peredaçada. Şimdi birinci kere yañı qaytarmanı. Pek meraqlı. Qana, diñleyik. Demek, Dervişler ve Özenbaş qaytarması. Çoq sağ oluñız. Kerçekten de özenbaşlılarğa oşay, böyle şeñ qaytarma. Men de bir şey isterdim aytmağa, Ridvan bey. Ramiz arqadaşım, işte, aslında nagrada çala. Lâkin men ayttım, bizim teleyayında tek darede çalacañ. Çünki bu. çalğı, milliy çalğı aletimiz ve çoq yazıq ki, ğayıp ola. İşte biz tırışamız er teleyayında çağırma öyle adamlarnı, kim darede çala. Çünki o tarihnen, Qırımnen bağlı bu çalğı alet. Bizim halqımızda. Ve maşallah, men bellesem, çalışsa, becerecek. Ebet, becerilmegen şey yoq. Demek siz terbiyeleysiz yavaş-yavaş yaşlarnı da yol boyunca. Başlasañ, keter o yavaş-yavaş. İşte, men bellesem, mına bu şeñ noqtada yayınımıznı bitirmege vaqıt keldi. Mamut ağa, belki men bir şey soramağandırım, siz aytmağa isteysiz, buyurıñız. Tilekler, bizim seyircilerimizge ne aytmağa ister ediñiz yayınımıznıñ Men soñunda? ne isteyim aytmağa, mına Enver bu unikalnıy muzıkant, çalğıcı. Neçün? Bir, nu, bir muzıkant bar, o bir instrument bar, onı ögrense, çalma, yahşı ögrense, oña yeter, oña yeter, o toyğa bara, bir para kele, amma o Enver, o Nasıl onı, mına, instrumentler, gruppa derevânnıh duhovıh instrumentov aytalar, episi, mına, kiçkeneden balabanğa episi bile, çalma bile, öyle aves etken adam men bilmeyim, daa başqa bilmeyim, mına, tek bir, mına, Cemil mında otura, o da çalğıcı, o kompozitor, onı mında çala, mında çala, o da, amma o, Cemil konservatoriya bitirdi. Gramota taraftan Cemil ağamız çoq doğrulay bizi. Obıknovennıy, bizde çoq öyle muzıkantlar çoq, bilim yurtu bitirilgen, instrument bilgen, amma öyle avesten bir beş, yedi instrument bilgen, çalma, tulup zurna da ya çala, ana azır degil o, o da o canladı, bu instrument da canladı. Qısmet olsa da yayınlar da çalar olur. İcra eter, tulup zurnalarını da kösterir. Ve o bile sovremennıy obrabotka yapma, bu ansambl nağaranen, znaçit, başqa bir başqa milletten, mına, Balkan taraftan, Kavkaz taraftan qonuşma, sanat öyle bir yaşayış. O, biz, bizde de az çıqqanda alamız, az çıqqanda bir, o, onnen öse, onnen zenginle. Sanat. Bizim sanat, eski sanatı baqsa da, anda köresiñ, muzıkada köresiñ, bu bir taraftan azçıq, bu bir taraftan o zengin oldı bizim muzıka. Bugün de protsessler öyle kete. Onı, o, kak, jivaya muzıka, jivoy protsess. O da, onı da bile, onı da yapa. Men aytsam, bu da unikalnıy bir adam. İşte, e, istidatlı insan. E, Enver ağa, endi siz Mamut ağanı maqtaycaz. Maqta, men seni maqtadım, sen de meni maqta. Ağa demek, Mamut ağa ağamız ola. O böyük. Başlarda, o menim akam olur, dey. Endi çoq da maña şey añlattı Mamut ağam, doğruladı. O kerçekten kultura taraftan, er taraftan vsestoronniy adam, действительно, bizim sanatnı seve, bizim urbalar, kiyimler, çanaqlar, çölmekler, bütün eski unutılğan resimlerin yabancı memleketlerge bara, köstere bizim halqın. Sağ olsun Mamut ağamız. Er vaqıt, er vaqıt yaş, yüregi sağlam. Da, da çalışacam dey, da çoq işler yapacam halq içün. Alla versin. Sağ ol, Mamut ağa. Sağ ol, maqtadım. Çoq sağ ol. Cemil ağa, endi daa bir kere tanıştırayıq bizim çalğıcılarımıznı. Daa bir kere. Mercan tar çalğı taqımı, e. E, menim yanımda işte, yuqarıda qayd ettim, Ramiz Endi dare çalacaq. Endi dareci Ramiz olacaq. Dareci Ramiz. Endi Ramiz dareci. öyle ketecek. Qısmet olsa davulnı da çalacaq, çubuqlı davulnı. Evet, qısmet Onıñ olsa. sağlam mazalı oğlançıq. Evet. İşte, sintezatorda Rizvan arqadaşımız çaldı bugün, sağ olsun, ve akkordeonda Refat. Refat arqadaşımız çoq halq yırlarını aves ete, ögrene. Qısmet olsa da kontsertlerge icra etecemiz. E, işte Enver ağanıñ Çağırsañız yanında, bizni, e. çağırmasañız da kelecemiz. Begendik. Yoq, mıtlaqa çağırarıq, e. Ve qıymetli dostlar, daim olğanı kibi, bizimnen, biz, bizlernen beraber Cemil ağa Karikov edi, bestekâr belli. Bizim yayınlarımız daa da olur, inşallah. Men ise, kerçekten de, bugün pek memnün oldım. İşte, Mamut ağa, siznen, Enver ağa, siznen körüşkenimiz içün, böyle subet olğanı içün ve kerçekten de duyula ki, bu insanlarnıñ içki dünyasınıñ sıñırları yoq. Ve bunıñ içün sizge büyükten-büyük teşekkürler, yapqan işleriñiz içün ve daa yapacaq işleriñiz içün. Kerçekten de halqımız arasında siz kibi insanlar olsa, men bellesem, bizim parlaq kelecegimiz bar. Sizde o qadar yapqan işiñizge o qadar sevgi bar ki, demek, siziñ işiñiz tek eñ yüksek derecede olacağı endi başından belli ola. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sizge büyükten-büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, biz daa mıtlaqa ileride de körüşerik. Biz de öyle de tırışamız işte yapmağa, bizim yayınlarımız sizler içün mıtlaqa pek faydalı olsun dep. Büyükten büyük teşekkürler ve ilerideki yayınlarımızda körüşkence.